Maaih nzoih deix aqv. Mangc gaax maah, naaiv lai-hnaangx maaih nzoih kuv gorn wuov. Mienh muoz mangc gaax naaiv. Ziex nyungc nyei, kuv dingc aqv mienh muoz. Gaax naaiv nor biauv-ziouv mbenc daaih kuv yietc zungv kaeqv mienh. Biauv-ziouv yaac maaih yietc zungv nyei naaiv, yie mv gaengh bieqc yie naaiv gaengh ka'laaih. Mangc gaax naaiv yie mbenc duqv longx gorx, haaix nyungc yaac maaih. Kuv. Aengx mangc gaax deix ga'naaiv nyanc ga'sie kuv gorx yaac gau. Mv deix naaiv gauh kuv oc. O, kuv hoc naaiv. Iu-Mienh waac video a'hneiv zorqv yie aengx caux jienv tongx nimc zipv taux mbuo yietc zungv Iu-Mienh muoz-doic gorx-youz dorc muoc mbuo dauh dauh oc. Ih hnoi naaiv Jiem-Zou nyei sieqv dorn naaiv, ninh buangv 60 aqv, zoux ninh 60 nyei sinh nhật hnoi, 60 birthday. Liuz ninh yiem naaiv porqv, yiem naaiv dorngx yaauc nyei, naaiv porqv naaiv dorngx jangv nyei yaauc nyei. Kuh dingh cie, kuh nziaauc, kuh yiem nyei mienh muoz-doic aac, ndau wuov gan jiex mingh mangc gaax oc. Yie dangh ninh mbuo zoux hnyouv hnangv nor, zoux nyanc zoux hopv hnangv nor, yie daaih ziux jienv bun mbuo mienh muoz-doic lomh nzoih duqv buatc deix. Gan jienv mingh mangc gaax oc. Nyei mbuo lomh nzoih mingh mangc gaax orqc. Mbuo lomh nzoih mingh mangc gaax. Naaiv oc, naaiv bieqc naaiv gu'nyuoz naaiv. Bieqc naaiv gu'nyuoz biauv naaiv. Ni dongh naaiv. O, ziux deix naaiv, ih hnoi naaiv gauh miangh. Ih zanc naaiv, ninh sieqv zanc naaiv ih hnoi ninh ndau wuov buangv 60 aqv, zoux 60 nyei birthday, 60 nyei ndau wuov sinh nhật. Zeiz nyei oc, meih maa zoux 60, 60 birthday haah? O, 60 nyei seix hnoi. Naaiv ninh nyei sieqv, sieqv Meix dongh dauh. O, mbenc nzoih baeng dieh ndaauv mbenc nzoih. Mangc gaax naaiv yie mbenc duqv longx gorx, haaix nyungc yaac maaih. Kuv mienh muoz. Deix naaiv haaix nyungc lai ndongc naaiv kuv aqv, mangc daaih. Ndau wuov, orv opv. Ngongh orv opv daaih nor, mv maengx deix naaiv ndau wuov la'baatc orv. La'baatc ndoih. Kuv haic mienh muoz, maiv gong deix daaih caux jienv mbuo nyanc oc. Mv deix maaih yietc korv aengx bouh yietv taqc. Mangc maah naaiv mienh muoz, jiex jaang mbenc jienv lorqc, dangh naaiv gauh kuh mangc naaiv. O, mangc gaax deix. Koi mv mbuoqc oc, koi mv beu mangc gaax, gapv nyangh koi hlo deix, mangc gaax ndongc haaix nzueic. Qau mengh oc. O, kuv dingc oc, mangc gaax naaiv. Nor mienh muoz ga'daaih loh, mbuo mienh muoz-doic buatc naaiv gorngv daaih. Dongh mv dauh naaiv oc naaiv, biauv-ziouv dongh naaiv, naaiv ninh buangv 60 aqv. 60 hnyangx aqv nor. Deix naaiv mbuo gorngv น้ำหวาน wuov, dongh naaiv ndau wuov wuom-gaam. Ga'naaiv yaac gorngv deix naaiv cake oc. O, mv deix naaiv nzueic jiex dongh naaiv, mangc gaax naaiv, hnangv ndiangx-biangh nor. Hello, San. San longx nyei haah? O, mv deix mangc gaax naaiv, kuv gorx maaih ziex nyungc nyei. Deix hnaangx ziqv nor mv baac zouv oc, mv zeiz ziqv naaiv zouv daaih. Deix naaiv hnaangx zaang naaiv, wuov gengh zaang daaih wuov, deix naaiv kuv hoc. Meih mangc gaax maah naaiv, ga'naaiv nyanc camv gorx buangv nzengc naaiv. Mv deix naaiv mbiaec, mbiaec fai mbiaaic wuov? Deix naaiv mbiaatc fai mv mbiaatc? Mv mbiaatc nor. Mangc gaax maah, nzueic gorx maaih ziex nyungc nyei. Deix naaiv cake oc, deix naaiv ga'naaiv lanz. Hello, hello. Naaiv ninh maa dongh naaiv, naaiv ninh sieqv hlo. Hnangv meih dauh naaiv ninh sieqv faix. Goiv aeqv, naaiv goiv. Longx saah goiv. Goiv naaiv nor i muoz-sieqv deix, i muoz. Camv nyei loh. Norm coc caux camv deix aqv. Za'jang zorngh mbenc mv gaengh ziangx. Naaiv mienh daaih nyei mienh, yie naaiv ga'nyiec maengx dingh cie naaiv. Mv deix naaiv yietc zungv cie dingh naaiv, mbuo Iu-Mienh nyei cie naaiv, mbuo mienh oc. Naaiv yietc zungv kaeqv mienh, biauv-ziouv yaac maaih yietc zungv nyei naaiv, yie mv gaengh bieqc yie naaiv gaengh ka'lau. Eix dangh nor, cingx daaih taux ziangh hoc cingx daaih bieqc gu'nyuoz biauv wuov. Ih hnoi nyutc jorm nyei mienh muoz naaiv yaauc nyei. Mangc gaax maaih mbuo naaiv, ndiev nyutc jorm gorx yaauc gorx ih hnoi naaiv, mv deix yietc zungv cie dingh buangv naaiv mbuo Iu-Mienh nyei cie oc. Deix mbuo mienh hnangv deix yietc zungv mbuo Iu-Mienh. Naaiv coc mienh bieqc loh, mienh daaih camv nyei. Mienh camv nyei bieqc loh, norm ziangh hoc maaih mienh camv. Maaih haaix camv dauh lorqc. Aengx mangc gaax deix ga'naaiv nyanc ga'sie kuv gorx yaauc gorx. Mv deix naaiv gorx kuv oc. O, kuv hoc naaiv. Ziex horngh ziex hoc nyei aeqv. Deix naaiv ndau wuov lai, ndau wuov la'batc caux jienv jai orv. O, deix naaiv mbiaec ga'sie nzueic gorx, mangc gaax naaiv. Naaiv biauv-ziouv oc, naaiv biauv-ziouv, biauv-ziouv ong. Biauv-ziouv gux, dongh wuov biauv-ziouv gux nyei zuotc seix hnoi. O, kuv hoc mienh muoz-doic, mbuo mangc gaax naaiv, naaiv gaav daaih nyanc loh, caux mbuo nyanc loh. Daaih hoc naaiv biauv-ziouv oc. Gaax deix, gaax deix. Mv deix yaac heuc kuv hoc mangc gaax. O, ziex horngh ziex hoc nyei ga'naaiv. Mv deix naaiv caauv daaih. Kuv dingc naaiv. Mangc gaax deix, o, noic mangc gaax deix. Deix naaiv kuv dingc naaiv jai nyei nyiuv nomv daaih. O, zoux duqv lai camv haic oc naaiv. Gengh se mienh muoz daaih mangc gaax naaiv Meiv Guoqv deic-bung naaiv mbenc nyanc mbenc hopv aeqv, mv deix nyiuv mv mbiaatc mv deix. Mv deix naaiv ninh mbuo, naaiv gorngv dam somc nor yaac maiv somc sui gau naaiv. Naaiv zuqc ginv nyei. Naaiv zuqc nomv deix naaiv. Zong fai nomv naaiv? Nomv hnangv orqc. Ok. Naaiv ninh mbuo caangh laang daaih mangc gaax nor zoux duqv kuv nyungc aqv. Hietv hietv deix deix ndau wuov ninh mbuo gorngv mbiauh sui fai ba'ndaeqc wuov. Noic mangc gaax naaiv kuv dingc deix naaiv, o, dingc haic oc. Ninh mangc gaax naaiv haaix nyungc biouv yaac maaih. Deix naaiv ba'tau biouv grape wuov. Deix naaiv guaa, guaa ben. Nyungc, yiem bung aqv. O, deix normh njoux biouv. Normh njoux biouv. Mangc gaax mv deix, mv deix naaiv guaa oc. O, ndiangx-guaa mv bei ov, mangc daaih. Ndiangx-guaa, ndiangx nyei guaa. Camv dauh lorqc mienh muoz naaiv mangc gaax naaiv. Taux gaengh nzoih dangh nzoih naaiv aengx gauh camv naaiv. Hnangv naaiv naaiv mienh muoz mangc, maaih deix gorngv waac nziaauc, maaih deix mbenc nyanc mbenc hopv. Hnangv nor yaac maaih, cingx daaih jorm daaih nyanc duqv kuv. Ndiev deix taux duqv i dauh. Deix nor nqaapv fangx, aamx fangx. Deix naaiv caangh maaiz jiem maaiz nyaanh. Naaiv maaiz nyaanh oc naaiv. O, zien nyaanh, zien nyaanh. Mbu'ziex, mbu'ziex zanc taux mbu'ziex nyei. Jaaix nyei oc. Hot coffee. And then over here in this corner, we do have a photo booth. Thanks to my brother Mike. So make sure mbuo aapv fangx, okay? We're almost done. And don't judge me for my English. La'hangx fangx aqv. Gorngv deix mienh waac aqv. Gorngv deix baav, haih gorngv camv. Da'nyeic baav camv nor da'yietv deix. Mv norm ziangh hoc dongz buoz zorqv lai hnaangx nyanc loh, mangc gaax naaiv. Camv gau nzueic gau, maaih ziex horngh ziex hoc nyei. Oix nyanc haaix nyungc zorqv haaix nyungc. Maaih nzoih nzengc aqv. Mangc gaax maah, naaiv lai hnaangx maaih nzoih kuv gorn wuov. Mienh muoz mangc gaax naaiv. Ziex nyungc nyei oc, kuv dingc aqv mienh muoz. Gaax naaiv nor bieqc ziouv mbenc daaih kuv gorn ziex horngh ziex hoc nyei. Yaac deix naaiv kaeqv mienh yietc zungv. Oix nyanc haaix nyungc zorqv haaix nyungc duqv nzengc aqv. Norm ziangh hoc naaiv all you can eat oc. Naaiv benx all you can eat. Nyanc beuv mienh muoz, naaiv ih hnoi naaiv all you can eat buffet. Bieqc ziouv ong daaih naaiv, naaiv bieqc ziouv. Naaiv kuv gorn. Nuqv nuqv deix naaiv mbuox guaax fun nyanc naaiv, naaiv nyanc duqv njiec naaiv, naaiv sopv maaih njimv njimv nyei. O, kuv dingc naaiv lai hnaangx nyei maaih duqv longx gorn. Nyanc beuv wuov nyanc camv deix. Zorqv camv deix nor maah. Zorqv camv deix. Gunv nyanc, gunv nyanc. Mangc gaax mv bung, nyanc guinh mv bung gaax naaiv kuv aqv. Hnangv nor saah. Kuv haic. Mangc maah naaiv. Maaih nzoih. Biauv hlo daaih buatc jaax mienh zoqc nor, mv baac naaiv mienh camv nyei oc. Biauv hlo daaih buatc jaax mienh zoqc hnangv naaiv, maiv zeiz mv zoqc, camv nyei ih hnoi. Oix zuqc mbaih jienv naaiv liuz, ndau wuov lienh jienv taux naaiv mingh zorqv. Naaiv oc, ninh cuotv seix hnoi dongh naaiv oc, bieqc ziouv gux dongh naaiv. Mbuo zieqv longx naaiv ih hnoi ninh buangv 60 zoux ninh nyei cuotv seix hnoi. Longx haaix kiemv. O, naaiv ziangx zouv jienv wuov ndiev yaac maaih camv gorn, mv jiex aengx zouv jienv nyei gengh nyanc hingh loh. Naaiv ndau wuov, doix jangx maiv gorngv miangh nyei sieqv hlo wuov dongh naaiv oc. Ih zanc ninh zouv jienv naaiv Zin jienv jaa-korngc orqc. Norm ziangh hoc dongz buoz loh, mienh muoz, ga'mienh tengx gaax ga'mienh loh. Norm ziangh hoc mangc mingh buatc nzueic gorx jiex gengh se ga'naaiv. Laih hnaangx nzangc nzangc oc, ga'naaiv maaih kuv gorn.